Das isch Katrin Erni vo swissgermanonline.com. Was machsch am Wochenend? Es Fondue mache. Ich mache es Fondue. Was machsch am Wochenend? Pommes frites mache. Ich mache Pommes frites. Was machsch am Wochenend? Go wandere. Ich geh go wandere. Was machsch am Wochenend? Es Buech läse. Ich läse es Buech. Was machsch am Wochenend? Fernseh luege. Ich luege Fernseh. Was machsch am Wochenend? Go schwìmme. Ich geh go schwìmme. Was machsch am Wochenend? Go Velo fahre. Ich geh go Velo fahre. Und was machst du am Wochenend?